Ada satu doa, malaikat pun malah ribut siapa yang mau nuliskan saking agungnya doa. Lebih dari 37.000 malaikat, ributan mereka mendahulukan untuk menulis doa itu. Cuba ikut saya. Habis sami'allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Ikut saya. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu Rabbuna wa yarda. Ini doa saking agung dan mulia. Segala puji bagi Allah, dan sesuai apa yang dicintai Allah dan apa yang diridai Allah.